Gelembung-gelembung. Yang gelembung-gelembung itu apa, Bang? Oh, yang gelembung-gelembung itu aerasi, aerator dulur. Nah, kalau kalian pengen tahu mesin aeratornya, saya sepilkan dulur. Nah, ini mesin aerator LP200 Resun dulur untuk oksigen. Ya kalau nggak ada oksigen ikannya ya megap-megap dulur. Ya sama kayak kita manusia nggak ada oksigen ya pasti pakai infus